Tabuk chini Tripura hao kaisa khub kaisa hot topic choli tongo. Obo hwnkha khai chini sri sri ni simi sinijak kaisa sinimung Pushpabanta Palace no Taj Group no kaisa yapharna bagwi 3 star eba 5 star hotel swnamna bagwi obo Tripura government ni wngwi yapharjaknai hinwi. Tei obono rwksawi Tipra Mothani kaisa wings TISF, Tripura Indigenous Student Federation, obono twi kaisa movement khaikha tei memorandum rok yapharlaikha. Obono twiwi obono kasuna bagwi. Hinkhe obono twi kwbangma Tipra Motha tei onnono political party rokbo obono twi reaction laikha, kok rok salaikha. Tei tini kisa bo twino ang kisa kok sana hinmani kok hai hai, jodi sorkar kubui kubui no obo hai khe o Pushpabanta no Taj Group no yaphar rinani khe belai chaya kok. Tamni hwnba bo kaisa chini Tripura hani laibumani sinimung kaisa chini sri sri ni simi. Phiyaba obono twi Tipra Mothani leaders rokni bisingo kwbangma kesa kereng nukjakha. Kaisa hwnkha hwnkhe ba Tipra Mothani wings no kaisa TIS obono twi already agitation laikha, memorandum rwkha minister ni yago, DM ni yago, obo hai khe memorandum rok yapharlaikha, so that o palace no Taj Group eba onno kunu private company ba jesa phano obo hai khe ta khaidi. Okay, fine. Khaikha ba khaina bo nango obo hai. Tei kwbangma MDC, MLA rokbo obono twi kok salaikha. Tei obono twi no borom gwnang chini MLA Ranjit Debbarma bo obo sakha je o je Pushpabanta Palace no Taj Group no rwnai hwnmani obo aswk confirm ya kho, confirm wngsuk ya kho. Jephru social media o kok ongkhorkha, bo sakha, social media ni bisingtwi no bo logi logi no bubagra bai kok sakha, borom gwnang minister Sushanta Chowdhury bai kok sakha, borom gwnang minister Animesh bai kok sakha, borom gwnang minister Bikash Debbarma bai kok sakha. Hwnkhe borokni reply tamo je obo confirm ya kho, just uansuk laimani kisa koklam salaikha hinwi. Tei obono twi no jephru movement khaikha Tipra Mothani leaders rok, bini against o borok kok phirokha. Like, borom gwnang MDC Ganesh Debbarma sakha je bo swkang swkang tamo kok sa, confirmation wngyawi tamo sa. Even ki TISF ni maybe president sam wngna bo ba ang tamo pod to tong semiya. Suraj Debbarma bo sakha je minister wngwi je hajak, mane, mini bo minister bo ya, bahai khe bo confirm wngyawi sai tong, je hajak bo lupa lupa, obo hai khe kwbangma social media rok kok rok salaikha. Ang tabuk sana muchungma khai obo hai se. Wngwi mankha na bo samani kok confirm ya ba saimansuk ya na. Hai hinwi chwng kaisa organization ni bisingo obo khe kaisa kaisa no kok salaimani social media o phailaiwi obo belai chaya kwlaio. Tamni hinmale social media phai khe sara duniya ni borok nugo, khwnao, nugo, saimano. Saboni cha, saboni chaya tabuk kebo saimaya kho. Jodi sa wahai dong khai norokni bisingo koklam salaiwi meeting achuklai koklam pailaidi. Social media o phaiwi obo hai khe kotok sori thwi lupa lupa belai sijago, political o bwswk bini experience tong, obo hai khe kok kaisa kaisa kok silchalaimani obo chini tong kosong rokni bagwi kaisa negative point wngo organization ni against o. Bui tini tamo uansuk naiba leader se kaisa kaisa gothok laiya, mili laiya. Obo hai khe bui tamo uansuk naiba je o Tipra Motha ba kunsi kwrwi. Borok nijera nije se khapi laiya. Borok bahai khe borokni je demand, borokni je ideology bahai khe fulfill khainai. Obo khe negative point thango. Thik ase, jodi obo sorkar, Tripura sorkar jodi obo khe kuno decision nai tongkha, chwng obviously movement khainani jotono miliwi kaham kok khaina bo nango. Phiyaba jodi tini je Ranjit samani kok, MLA Ranjit Debbarma, je bo already sakha, jodi obo haino hai bo movement khainai. Thik ase, bono kuno proper information riya phano wngkhana, ba mislead phano khaikana. Hai hini social media o phaiwi obo hai khe samani je belai sijago, belai gojago, lupa lupa wngo, obo hai himaro belai chaya kwlaio. Tamni hwnle obo haino hai sathai kwlaio. Wngkha hwnkhe obo hai jodi problem wngkha hwnkhe norok kaisa meeting dakhoklaidi. Ha, meeting dagwi kaisa jaga achugwi siddhanto khlaidi. Kubui tamo, chengra tamo. Hai khe social media o phaiwi kaisa ni kaisa kok silchanani obo belai chaya kwlaio. Organization ni image nosto wngo. Organization ni saba, Tipra Mothani je image twi tonwi saba bubagra se. Khe bubagrani against no kok sajago. Bubagra twi dulna rwngya bini leaders rokno, bini kok naya, obo hai khe ekta negativity thango. Khe chwng ultimately bubagrani image no se nosto khaima kwlaio. Haini bagwi obo hai khe social media o phai, mane salaimani chaya. Sana khai sadi je obo hai Pushpabonto salaimani chwng against, chwng obo chajakya. Hai hwnwi nini leaders tamo sakha, obono negative salainani obo belai chaya kwlaio.